Kita sudah maisi ATM. Nah, jadi kita langsung bulik, guys. Langsung bulik. Langsung bulik. Aku nih malam kada melihat nah. Ih. Nah, kayapa kah turun nih nah. Kan? Orang kada bisa bawa mobil. Kada bisa bawa mobil, guys. Kita menukar terang bulan di situ nah. Mudahan buka terang bulannya. Kita betaruh sedikit, munnya kada buka, paksa nang di situ. Ah, tutup sudah. Tutup sudah. Nukar nang di sana ai nah, terang bulannya. Ente urang nih kada beheleman. Kayapa jarnya nih? Bejalan kada behelm. Ditangkap polisi nangis. Ulun bae kada tahu aja. Wih, McDonald. Hanyar buka. Wah. Kada jauh lagi ke Banjarmasin. Kita nukar terang bulan dulu, mbah itu hanyar kita bakisahan. Aku jarku, aku handak menuruti, kada, bukan menuruti pang. Handak membuktiakan bujur kah urang sabelah tuh katuju sate gagak. Nah, itu banar ai. Handak mencobai. Makan munnya mau inya menukari, paksa kita bejual. Mana bejual, mana kawa gasan nukar iPhone Pro Max. Wih, iPhone Pro Max. Nah, jadi kita lanjut bakisahan. Nah, jadi kan aku kan akhir-akhir nih ada melihat YouTube tentang mencari hantu itu. Entah itu hantu, mencari hantu kah, mencari jati diri kah, kan kada tahu aku nih. Jadi kita sambat channelnya aja lah. Channelnya ngaran channel, kanyang padahal aku gitu, handak terang bulan. Nah, jadi ngaran channelnya tuh Skeror. Nah, di channel tuh aku katuju menonton. Cuman aku nih ada sebuting di video inya tuh aku handak membuktiakan. Nah, yang judulnya tuh sate gagak kah? Nah, pokoknya ada sate-sate gagak-gagaknya itu nah. Nah, jadi aku handak mencobai, handak mentes. Bukannya aku handak menantang, kada. Jadi aku tuh handak mentes aja. Bujur kah urang sebelah tuh katuju sate gagak atau kayapa? Nah, jadi aku kena dari awal. Jadi dari awal tuh, dari aku mencari gagaknya, habis itu mencari gagak kusembelih kan sesuai syariat Islam, habis disembelih, habis gagaknya disembelih, kita bersihkan bulu-bulunya, mbah bulu-bulunya, darah-darahnya, hanyar kita ulah sate. Nah, jadi kena di videoku tuh aku videokan dari awal sampai akhir. Dari aku mencari gagak, aku kada mencari sorangan pang, aku lawan kekawananku kaytu nah, kekawanan kampung biasa, urang Martapura. Bahkan urang Martapura ini kan entah percaya entah kada lawan yang alam-alam gaib tuh. Cuman kami kayapa yo lah disambatakan tuh, percaya-percaya, cuman kada meyakini. Nah, kayapa yo bahasanya, aku kada paham jua. Pokoknya intinya kami percaya lawan alam sebelah, cuman kami kada menuhanakan. Nah, itu. Mbah kami baapa takutan lawan buhan sebelah tuh, yang kami takutani itu Allah Ta'ala aja sikung. Nah, yang kita turuti itu Nabi Muhammad aja sorangan. Sisanya kita lihatakan aja sudah, ini nafsi-nafsi aja, kita kada mahaur, buhannya kada mengganggu kita. Nah, jadi kena aku handak mencobai yang kaya di video Skeror tuh. Nah, setelah aku lihat video itu, yang ampun Skeror tuh, pun Kamaru, Kamaru kah ngarannya, yang urang Amuntai itu. Nah, jadi kena aku tuh di video Kamaru tuh kan dapat duit ya lo, 10 tusuk itu tuh duitnya tuh sekitar 10 jutaan jar urang nih, jar urang. Mbah Kamarunya kadada menyambatakan nominal duitnya, di situ baya kelihatan aja tuh kabat-kabatnya. Nah, baya kelihatan kabat aja. Nah, jadi kena aku kena mencobainya kena di Tahura. Nah, di Tahura tuh kan terkenal nih tentang keseramannya, bukan keseramannya pang, mitos-mitosnya gitu nah. Di Tahura tuh kan banyak mitos-mitosnya. Mbah Tahura tuh kan termasuk di Pegunungan Meratus. Nah, Pegunungan Meratus tuh ada yang ngarannya Gunung Pamaton. Nah, di Gunung Pamaton itu dari legenda-legenda di Kalimantan Selatan, Gunung Pamaton itu adalah kerajaan Banjar bahari. Nah, entah bujur entah kada kan sejarah itu kan aku kada tahu. Yang penting kan aku mendengar kisah-kisah urang nih. Nah, jadi kan handak kucobai di sana. Mencobai aja, bujur kah? Mun misalkan dasar bujur mau ya lo, ibaratkannya tuh mau menukari lah urang sebelah tuh, kujual secucuknya tuh 2 juta, malaran 2 juta, mun bawa 20 tusuk aja, 20 cucuk nih, 40 juta, bebagi kena lawan kawananku mun dasar bujur duit asli. Nah, kami kada mencari pesugihan kada, kami handak mencobai video, kami handak mencobai yang kaya di video Skeror. Sisanya itu bonus. Bonus dalam artian tuh entah hantunya kah betampai, entah duitnya kah nang bujur, kan kita kada tahu, yang penting itu kita sambat bonus. Yang penting kena kita cobai, insya Allah. Nah, kena kita cobai. Nah, jadi insya Allah lah malam ini, malam ini jar, malam isuk kita cobai di makam Datu Gumbil. Nah, kena video pertamaku jalan-jalan malam nih, jalan-jalan malam mencari kebenaran lah. Weh, mencari kebenaran. Itu tuh kena diawali dari Datu Gumbil, insya Allah malam isuk. Nah, jadi malam isuk aku maulah video di makam Datu Gumbil lawan kekawanan. Mudah-mudahan kita dapat sejarah dari sidin. Jar urang kampung, Datu Gumbil tuh peguruan dari Datu Kelampayan. Nah, itu ujar urang pang lah. Kan kita kada tahu ngaran sidin asli aja, kita kada tahu. Ada nang bahari jar sebelum direhab makamnya tuh, kubahnya tuh kan sebelum direhab tuh baya atang-atang lawan nisan aja. Ada nang ambeh itu ada di sana guru kunci ja. Juru kuncinya ngarannya Kai Usup. Nah, jar Kai Usup tuh, jar kawananku nang pernah ke sana pang lah, ku ngaran balum pernah ke sana. Itu bahari itu ngarannya Iskandar ja. Beh itu juru kuncinya nih Kai Usup. Nah, jadi kena kita isuk, isuk insya Allah beizin ke wadah Kai Usup. Nah, beizin wadah Kai Usup, handak maulah video malamnya, mudah-mudahan diizinakan. Nah, jadi kena di sana tuh isuk insya Allah kita maulah videonya tuh dari kita minta izin ke wadah Kai Usup, habis itu malamnya kita ulah jadi satu videonya, biar aja lawas, yang penting kita handak tahu sejarah sidin. Sejarah sidin tuh ya sejarah Datu Gumbil. Datu Gumbil tuh letaknya di daerah Kabupaten Banjar. Masalah tempat spesifiknya kena isuk ya kita bakisahannya lo. Jadi malam isuk insya Allah kita maulah video di makam Datu Gumbil. Nah, jadi kita handak tahu ya sejarahnya. Nah, setelah makam Datu Gumbil kena hanyar kita mencari tempat-tempat yang istimewa, wes, istimewa. Istimewa tuh dalam artiannya tuh handak bahantu kah, handak kada kah, handak makam guru kah, handak makam datu-datu kah kita datangi, handak kita takuni sejarah sidin. Nah, kita betakun sejarah sidin. Karena kita pakai mediator aja. Karena kita sediakan mediator, jadi kita buat di dalam sana. Jadi kena mediator tuh yang kisah handak buhan ikam percaya kah kada kah, itu settingan kah kada kah, itu terserah. Yang penting kami menggawi, kami melaksanakannya tuh dasar bujur-bujur niat handak tahu sejarah. Nah, jadi terang bulannya sudah ada, bini menukarakan kan, wes habis itu kita langsung lanjut bulikan. Berapa? 15. Ikuti dulu. Apa juga? Kita bulikan, guys. Kita bulikan. Mudahan ai kan kena munnya aku maulah video nih nang sate gagak kah jar urang tuh, yang kaya di video Skeror, di channel YouTube-nya Skeror. Mudahan ai kan payu ya lo sateku kena di sana, di Tahura. Kalau ya kan ada nang wani sacucuknya 3 juta menukari, wah jual banar. Malaran kawa nukar iPhone Pro Max. Woi. Mbah mun handak menjual jangan alang-alang. Tapi aku kada menyaranakan pang lah, ngarannya aku kada bisa jua ya lah. Jadi aku handak mencobai seperti video Skeror. Nah, handak mencobai aja kaya apa gerang, bujur kah kaytu nah. Mun bujur, mun kawa jangan pang, mun kawa. Karena itu tuh termasuk masuk kategori musyrik. Mbah kita menduakan Allah Ta'ala. Mun kawa jangan pang. Kami ini handak mencobai aja. Iih, munnya berhasil kawa kita padahi, jangan gin. Amunnya kada berhasil, berarti kan tahu kita bahwa buhan alam sebelah itu kada katuju sate gagak. Kalau ya kan nya kada katuju sate gagak, handak sate ular. Jadi kena kita cobai kena di Tahura. Tapi kena kita maulah videonya tuh dari awal. Dasar bujur-bujur mencari gagak. Mbah supaya kada disambat settingan loh. Aku melihat video Skeror tuh lah, aku kadanya handak menyambati kada. Cuman aku nih sekedar sebagai memposisikan diriku nih sebagai penonton nih, penonton setia lah, penonton setia Skeror. Aku melihat itu tuh banyak kekurangannya. Nah, kekurangan yang pertama lah di video yang sate gagak nih, inya menukar sate gagak tuh dikirim pakai JNE. Nah, aku bukannya handak menyambat bahwa itu tuh lain gagak dagingnya, kada kawa jua, ngaran aku kada tahu ya lah. Cuman pandangan aku sebagai penonton nih kayak kada menguatakan kaytu nah. Kada kawa membuktiakan bahwa itu tuh dasar bujur sate gagak. Nah, aku bukannya menyambat, aku bukannya handak menyambat itu tuh lain sate gagak, kada jua. Handak menyambat daging gagak, kada jua. Aku tuh masih penasaran kaytu nah, itu tuh bujur-bujur daging burung gagak kah lain. Nah, itu ja. Nah, mbah itu lo di videonya nih lawas. Ya lo, lawas inya membakarnya nih. Bebumbu. Nah, itu aku bingungnya bebumbu. Bumbunya tuh sambal kacang. Aduh, nasib aja. Buhan alam sebelah tuh tahu kah lawan rasa jadi dibumbui itu nah. Entah aku kah nang mengira itu bumbu kacang atau kaya apa, aku kada tahu pang lah. Ngarannya aku kada umpat maulah video pang. Inya kan maulah video Skeror nih rancak sorangan. Nah, jadi kan aku kada tahu nih. Cuman amun dilihat inya maanui pakai kuas tuh warnanya coklat di sate. Pemikiranku pang lah sebagai penonton, itu tuh sama kayak bumbu kacang. Sambal kacang biasa. Nah, dalam pemikiranku pang lah, ini pemikiranku, kada tahu pang lah pemikiran yang ampun YouTube atau yang maulah YouTube lah, aku kada tahu. Jadi jangan salahkan aku. Jadi aku tuh memikirakan hantu nih nih, alam sebelah nih, buhan sebelah nih, katuju kah lawan anu sambal kacang. Jadi pas nya kan awalnya itu kan dibakarnya kayak anu, bakar arang ya lo di video Skeror tuh yang kulihat. Habis dibakarnya arang, nyala nih arang nih, Nang kaya maanu sate biasa aja pang. Nah, mbah itu diandakinya di bawah kaya wadah arangnya tuh kembang-kembang melati, kembang-kembang tujuh rupa lah kita sambat ya lo. Munnya di Martapura kan sambatannya kembang tujuh rupa. Nah, ditaburinya gitu. Mbah itu diandakinya lilin. Lawas inya membakar, maandaki satenya nih 10 cucuk, maandaki satenya 10 cucuk. Nah, mbah itu dibumbuinya, hanyar mau datang nang menukari nih. Nah, di situ aku bingungnya, bujur kah buhan alam sebelah nih tahu lawan rasa? Mbahnya jakanya dasar bujur-bujur makanan ketuju, makanan kesukaan buhan urang sebelah, kada usah babumbuan gin. Datang, mbah kita sambat aja lakatan. Kada usah babumbu-bumbuan lakatan tuh. Mbah mun dasar lakatan atau nasi kuning kita bawa ke tempat angker, pasti kepuhunan kita. Karena itu sumpahnya sudah. Makanan ini kan, makanan kaya nasi kuning, lakatan itu kan dasar ketujuan buhan alam sebelah. Ini nih sate gagak. Aku gin hanyar tahu pas melihat video Skeror tuh. Nah, jadi pas inya bumbui lawas, inya bumbui ditinggalakannya, kada ditinggalakannya jauh jua pang, ditinggalakannya bejalan sedikit lah ke muka. Limbah bejalan sedikit, haram timbul diandaknya kalo kamera nih, dang diandaknya kamera. Habis diandaknya kamera, langsung aja di ujung kaya itu, ya sekitar 20 meteran lah. Pokoknya tetangkap aja nih lawan angle kamera nih, tebakar kaya itu, timbul ada urang bejalan. Urang bejalan tuh bungkuk pulang. Amunnya aku lihat pang lah, aku lihat nih, itu tuh nini-nini pang. Mbah pina babungkuk, rambut panjang, cuman muhanya kada kelihatan. Kenapa jadi kada kelihatan? Kan awal dari video Skeror tuh dijelasakannya bahwa amunnya handak membakar, mun handak apa ngarannya, maulah daging gagak, maulah sate daging gagak itu tuh kada boleh belampu jar mun handak ditukari urang nih. Penjelasan dari host di video Skeror tuh. Jadi pas nang kita sambat lah nini-nini, nini-nini itu datang, langsung dimakan sidin. Mbah kada betiup-tiupan nih, langsung dimakan sidin. Habis kah kada kah kada tahu, aku melihat tuh kada habis. Wah, dimakan sidin bahancap, kada tahu panas kah kada kah, ngaran bahancap. Nah, habis itu tuh iya nang langsung dibayari sidin, mencaluk di kantong, mencaluk duit nih, dang mencaluk duit di kantong, baandak duitnya tuh si host dari channel YouTube Skeror nih betunduk aja inya, kada, entah kada wani kah, entah kalah kekuatan kah, kan kita kada tahu nih. Ngaran kita kada di lapangan, kada di posisi kejadian nih, di tempat kejadian, jadi kada tahu kenapa jadi inya betunduk aja ya lo. Nah, habis itu tuh lawas ya lo di videonya nih, kena cek aja, kena ku taruh link deskripsi video sate gagak tuh di sini, di bawah, di deskripsi nih ku andak kena link channel YouTube yang tentang sate gagak tuh. Kena ikam lihat aja video lengkapnya. Mbah nih aku penjelasan dari sudut pandang mataku aja nih sebagai penonton, bukan sebagai napa-napa lah, kita sebagai penonton aja melihat. Saya nggak tahu itu uang asli atau nggak tadi. Pusingnya. Saya harus pulang. Saya harus pulang, teman-teman. Saya harus pulang. Wah, mau muntah. Tadi saya udah sempat muntah. Saya harus pulang. Saya harus pulang. Nah, lawas ya lo inya tuh. Wih, lajunya ngitu. Lawas ya lo inya nih betundukan. Nini sudah kadada lagi nih. Nah, lawas ya lo. Habis itu kada saapa bauciaknya, habis sudah, habis ya. Aku membawa 10 aja ya. Nah, jar aku, ada kah pulang handak menukar, cuman kadada wujudnya. Nah, berarti rami nih munnya kita berjualan sate gagak ya lo. Kita sambil begagayaan aja lah. Nah, supaya kada tapi seram tuh kisahnya. Jadi rami pinanya berjualan sate gagak di sana. Mbah amunnya secucuk aja sejuta, membawa 100 cucuk aja, wuh, 100 juta sudah duitnya. Kawa sudah maulah rumah. Nah, jadi pas di sana tuh lo, wah, kuciak, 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 kuciak inya lo. Dibuatinya, sebelum inya membuati duit tuh, temuntah-muntah inya, ujar inya pang lah, inya muntah darah. Mbah aku kan ngarannya kada melihat ya lo. Mbah ditampaiakannya mbah itu ya lo, di muntahannya tuh kada kelihatan jua ngaran kadap. Baya lampu cahaya flash, flash kamera aja. Jadi kada kawa kita menyambat itu tuh darah atau apa, kan kita kada kawa jua menyambat inya berdusta atau kada. Nah, jadi inya, pengakuan inya itu tuh darah. Oh, darah ya. Mbah itu dibuatinya duitnya ke kantong. Kada saapa terabah jar inya. Siup jar. Penjelasan di videonya tuh kena ikam lihati aja videonya tuh lengkapnya kaya apa, komen sorang atau beri pandangan pendapat buhan ikam sebagai penonton. Ini pang pendapatku sebagai aku jadi penonton di videonya tuh. Nah, walaupun aku bepandir tepuntal tepulilit, itu pang sudah penjelasan dariku bahwa aku tuh menyambat inya tuh berdusta kada, bujur kada. Cuman aku kena handak mencobai. Nah, itu banar ai. Kena aku lawan timku, wis, bisi jua tim, nang kaya urang jua. Tim ekspedisi buhan pengajian di kubur bahari. Mbah mun yang kami bahari ngaji di kubur dasar bujur-bujur melihat wujudnya. Mbah handak nang kaya apa hantunya dasar kelihatan. Cuman kami itu pas mengaji di kubur kada nang baistilah mencari nih. Nah, ini kami ngarannya ada sudah YouTube. Jadi kami ini handak berbagi kisah. Wah. Insya Allah malam Senin kena dicobai. Kada dicobai pang, mulai maulah videonya itu nah malam Senin. Tapi mauploadnya kena kada tahu wayah apa, wayah apa, wayah apa, wayah apa. Nah, itu. Jadi intinya malam Senin kena kami lawan timku maulah ke makam Datu Gumbil di daerah Kabupaten Banjar. Mbah, yang penting kita beizin dulu lawan juru kunci. Amunnya sudah diizinakan juru kunci, nah setelah itu hanyar kita take video malam. Ya kira-kira mulai jam 10 lah kita kesanaan. Jam 10 malam kan sampai jam 1. Nah, kada usah lawas-lawas. Apa lawas-lawas? Kada usah nang betungguan di kubah sidin gin. Kasian sidin. Nah, jadi sekian dulu jalan-jalan malam kita. Wes, semoga ini bermanfaat. Amunnya handak melihat kelanjutan video tentang jalan-jalan malam nanti, pantangin terus, wes. Kada usah pantangin gin. Lihati tarus videoku kena di YouTube. Mudah-mudahan bermanfaat. Kita di sini saling sharing, saling berbagi aja. Kaya apa gerang kehidupan Kalimantan Selatan nih. Nah, jadi kita berbagi aja. Jadi sekian dulu, berhubung parak sudah sampai rumah. Videonya cukup sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.